Vamos a continuar con la flor, con la rosa, perdón. Estoy utilizando el azul primario y blanco mate. Ya aplicaba aquí en esta parte la sombra y en esta la luz. El centro de la flor que pintamos anteriormente la vamos a pintar igual que la de naranja, con amarillo, el café y los punticos blancos. Vamos a pintar esta parte que va en sombra. Estoy utilizando un pincel número 2 plano. Toda esta parte iría en sombra. Definamos bien todos los bordes para que no se nos pierda la forma de la rosa. Y esta parte también iría en sombra. Vamos a ir extendiendo la pintura más o menos hasta la mitad. Definimos bien bordes y colocamos blanco mate en la parte que va en luz. Este es un pincel número 4. Toda esta área iría en luz. Aplicamos, limpiamos el pincel y empezamos a difuminar. Siempre empecemos a difuminar de la parte oscura a la clara para que no se nos manche la parte que colocamos el color oscuro. Difuminamos. Con un pincel liner vamos a definir bien esta parte de aquí de la puntica. Y ahora pasamos al siguiente pétalo. Esta parte iría en sombra hasta aquí. Limpiamos el pincel y tomamos blanco mate. Empezamos a difuminar. Si vemos que necesitamos un pincel más grande para difuminar, que nos sea más cómodo, entonces utilicemos el 4. Definamos bien la luz. Si vemos que se nos perdió mucho el color, entonces volvemos y aplicamos el azul.
y difuminamos. Volvemos a delinear con blanco. Tenemos que definir bien la parte que va en luz para que se nos vea bonito el proyecto, que no nos quede opaco. En pintura en tela hay que retocar mucho, hay que esperar que seque y volver a retocar hasta que quedemos satisfechos con la luz y la sombra, que se vean bien definidas. Hay que armarse de mucha paciencia. Este trabajo, este arte es de mucha paciencia. Aquí vamos a aplicar la sombra en esta parte. Vamos corriendo la pintura. Y aplicamos blanco. Limpiamos el pincel, tomamos blanco y aplicamos. Cuando digo limpiamos el pincel, me refiero a con un trapito, una toallita, una servilleta, limpiar el pincel sin mojarlo. Ya cuando vamos a cambiar de color, sí necesitamos mojar el pincel, lavarlo y secarlo. Como estamos trabajando el mismo color, no necesitamos mojarlo, sino que simplemente lo limpiamos con la toallita que tengamos a mano. Aplicamos blanco y difuminamos. Vamos a continuar con este pétalo, que es el más grande. En esta parte iría la sombra. En toda esta parte vamos a ir corriendo la pintura para que podamos ir subiendo con el color. Aquí en esta parte, este borde, vamos a hacer una pequeña sombra para resaltar este quiebre que tiene ahí el pétalo. Y aplicamos el blanco en esta parte que va a la luz. Vamos difuminando. Aplicamos el blanco en toda esta área que va en luz. Y vamos a ir integrando los dos tonos. Vamos a subir un poquito más el color aquí para que no nos quede tan blanco el pétalo. Y vamos aplicando el blanco en la luz.
Vamos a ir intensificando la luz para que se nos vea bien la parte que va en luz, y vamos a ir difuminando. No entremos mucho al tono oscuro para que no se nos contamine el color, que no nos quede rucio. Lleguemos hasta el principio donde necesitamos integrar los dos tonos y paramos allí. Si vemos que nos pasamos mucho, tomamos azul y empezamos a correr hacia afuera, pero nunca del blanco hacia adentro, porque se nos pone rucio el color, ya nos cambia y entonces no se nos ve bien. Ese es un truco muy importante cuando vamos a pintar. Para que nos queden los tonos que son, se vean llamativos, coloridos, no se nos vean opacos. Aplicamos luz, definimos bien esta parte allí que va con luz y vamos difuminando. Aquí aplicamos la luz, en esta parte difuminamos. Aplicamos azul y vamos corriendo el color, como les dije, para que no se nos contamine con el blanco. Y seguimos difuminando. Esto hay que repasarlo varias veces hasta que nos quede bien definidos los dos tonos, no se nos vean parches. No se nos vea la división de los dos colores. Si se nos ha secado mucho la pintura, entonces podemos volver a tomar el mismo tono y volver a integrar los dos tonos. Aquí ya se me secó mucho, entonces tomé de nuevo el azul para integrarlo con el blanco. Y así vamos dejando el proyecto lo más prolijo posible. Seguimos difuminando. Hasta que nos quede bien integrados los dos tonos. Aplicamos de nuevo la luz.
El blanco a veces cuando se seca pierde la intensidad, entonces debemos volver a retocar hasta que se nos vea bien la luz. Lo ideal es no dejarlo secar mucho para que podamos integrar el color. Vamos a dar más luz en esta parte. En esta parte también vamos a dar más luz. En esta parte también. Tomamos un poquito de azul para que no se nos pierda mucho el azul. Iluminamos esta parte y difuminamos. Ya nos quedaría listo para pintar el centro.